Meic guayna ta neihlamei rui thuanc riu e, kumna asei tuang interaction hei Gen Zs nunc ta conversation sw cham khang twna laalou tuang e, mi hei unfiltered conversation puni the, base swna rup rian khatni friendship and relationship khou base swna meic guayna khang mi tuang interaction hei phungc guanglou tuang e, kumna adang khou ai rui chakhwang swmei atuang guest swna guanglouna bam gaymei nunc ta meic guayna rui ni thayna bam khwan the, aniu tuang previous episode nunc khou ni guanglou kan the, kum sini meic guayna khou ni introduce lou da ni e, reymei khou Dingpamei, kumna kaniw tuang stage name khou rui kumna salou puni the, Dingpamei, Josie Gangmei ni, Josie Gangmei, Gainaga, Milai Kuzri, kumna kaniw ganv padeih asei hei Gen Zs tuang representatives na aniu meic guayna conversation sw cham khou khatni thay ncham khou twna meic guayna khou phungc guangloumei tuang e. Kumna reyliangmei swna meic guayna ta riulou e, mi hei aniu tuang channel khou one of its kind twna ni, ganv tu gay bam si, ganv baihmei sei tu cham khou twna kumna meic guayna trial ni swna ni meic guayna interaction sw cham khou twna kumna lou guangloumei tuang the, nangniw rui na ni meic guayna kha kaniw guay hei artist rana the, kumna personal stories swna thu aniu tuang Voices Unveiled with Guikhan kata kaniw guayna ta ni kumna interactions lou kan the, kaniw tuang personal lam mbuna thay nimei guay rui previous episode pang ta zauclou nuh e, mit ki asei thu friendship khatni relationship khatni taw taw aniu chabuan nunc khang tanana bammei lam khou kasak thalou khou twna meic guayna ta kaluaina meic guayna ta riuloumei tuang the. Reymei question swna kaniw guay hei ni chumna Gen Zs na ramhmei kaniw friend circle ni meic guayna kaniw duang chuyna ni duang bammei pang the, mi zaeng ruina friendship twmei hei nangniw tuang own term khou ni friendship twmei hei tabui cho twmei ta kumna kasak salou bo. Reyliang khou thungc ku hei sister ni, aniu kummei biu makmei na ni sa ram ni hei biang ro ho akhang swna ho biu mak khe. Kummei tuang platform khou aniu kumna meic guayna tuang tau sa kamei tu kumna friendship lam khou ram mak ge ti tha kum, tabui kummei tuang platform phang mak khatni biu mak khe ki kumna kaulou dak luai mak khang ta dan thungc ku hei. Kumna tei aniu khin swna friendship khang swna ho tabui cho twmei ta kakiang si salou puni sa thay mak si. Pamling samei salou khou ram mak ge thamei pam gaymei samei a. Aniu kage nai khou na kha, meic rui kumlou o, kage naina kau khou na kha guangmei pam ta ni pamling ram, pamlingmei ta kummei twna rena ni sa khang mak ge. Tiki pamling samei, wherever we are, distance doesn't matter ni. Kum si khat khat khang, kalungning kha, pammei ning e, rap ning e, ningtowlouna khat khat bam du bam si, duak mak bam si, khat khat ta ningtowloumei. At least example sam ganv kha, at least in a prayer ni. Ningtowloumei na si, kummei ta ni, kum bammei pam ni azuh nai na ni, ki aniu tau tau tuang, tabui generation khou ho. Kage nai rap apammei, kumlou o, sa rap twm ganv khou. Kading khou bam mak ge ti ta, ai fake friends de. Ram mak ge ta khalou o twm ganv khou. Khalou ngam mak ge ta fake friends de tw bam da ni luan e. Kummei biang ta ni sek salou ni e. Ma every, distance doesn't matter. Kumna aniu ta dungc cham bammei ni he. Kabam bai baina ta da kam bam si kumna. Pam gaymei khatni pamling sam ho kumna. Zian tan tan khatni khat khat ta kum ningtow tan tan ravsuai khou na si. Twm ta hei kum kadang kha kum share swlou ta. Overall sa guang kha ni, like, Gen Z tuang na rammei, katuang bai bai hei na, kum, katuang era theilayna ni, meic guayna ha kum ta tana bammei friendship tuang circle or value a bai na, ki overall akhang kakhan kai ta ho sam ma sa guang bu khou ni. Friendship is being in the presence and being the presence ni. Hei tara akhang swna ho friendship twna lou rap de. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, sa chuyna salou kan the. Mathangmei swna, tina kha, hei niw pang a serious swmei na bam kummei kum zarna ice breaking session sw da khou na kumna ninglou ni. Kummei tha hei ho, meic guayna one word answer dina ni meic guayna kumna dawlou po. Have you ever stalked your friend's ex more than your own? No. Unfiltered de sa katum ni de. Kum ho. Kum ho, never, not even once ne. Friendship breakups hurts more than relationship breakups. Agreed or not? Ni. Na, agree sw e, aha, sam kia. Girlfriend ha, sam kia, sam kia ai ha, friend tuang ne tha, family kumna sa ke, ai friend, ai, niu riu tha ni sa ra de, friend tuang ne tha ha. There's no friend for me ni. Friend tu e tha ha, chumna takai tangang town mate tu khou na ni, kum howmei ta, kum friend na sa bam nuh e ki, aha friend tuang ne tha ha. Family de, kalam ki ho, a chano ni mak ge ni, a puan chapmei chano ni mak ge, kum tim ho, atuang ganv bam da ho, atuang, buisa khou na, family de na kum chak na, kum tim ho, girlfriend break up swmei khang suang ho, family member break up swmei ra ho, katina thuk ma e na ning na, kumna, pam tuang break up swmei a, family member le break up swmei kumna, feel sw e, khatni hurt sw e ni, kum zaeng khou rui, pam break up swmei ra, sw ni sw guang hei na ni, pam break up swmei ra, kahaw ni kahaw mak ge, kum zaeng khou rui, duak makmei hei niu ni ai duang chuimei hei kumna, behind your screen ni, behind the screen ni, duang chuimei zu zau bam khwan ne, kakhat ta mi nam mak nga, kakhat khang lwm nuhmei pam swna muayna duang chuina duang bam ngai khou twm ta ni sa haplou ta ni. Okay. Nang tu answer ta ni follow up sw dana, who lies more, friends or partners? Friends de. Si. Na, ta na kum som ne. So, I won't take both side. I won't choose both side because it depends on the person ni. So I won't choose. Okay. Friend na ho. Friend ro. Friend ro sa rem ngai mak ni hei kalam ki ho self experience ni. Thiu kum ta khou da ram khou da bang khou aliau mak ni hei as khang si na. Ho nang ni ni chap muan, bro, nang ta ta ram khe nang ra sa kam ta ki. Kum khwan ani bai. Ding, nang ni kum gay hak de. Nang kum ra pe sa ma ani thoi na, thoi na. Sa lau ra de, bro. Kamei ni ta sa mei ki, ani khou ra experience. Surrender ni. Mpeyna kha thunc ku the, kumna ta hak tin na kha lwmmei pa hei ni. Kumna mathangmei swna, aniu pam duang a bammei hei, aniu tuang phases, different phases of life kumna duang guang tuang hei. Kummei ganv khou, mei aniu kungsina bammei ganv bam nuh e, kumna tha aniu tuang success moment khou bam nuh e. Meic pammei rui ramh khat talouna, hei ta hamu da ngam ha ning e, twmei tuang incident nai tha short kha kumna salou po. Apam ni, kazanc, kadanv guang, rikhi kadanv guang tu e. Hei ta ni ai, atuang closest friend, closest brother hei twna chak bammei sai hei kamei khou ho kazauh mak khe tiki. Zauc bam khwan hei, kamei a ai 2019 khou ta atuang panic disorder ai nai ni salou kan hei, hei ta serious guang hei na. Serious guang mak ta Imphal khou, kai khou ta apai nai na de. Bam ganv khou ta, khou ta ai nap ganv ni suang than mak ni. Ta apai lau ta kan tuang. Lau ta kan khou a, apai rui suangclou duhmei nap a, zaeng padeih de hei ai tumei. Ta nap suang thay ti mak, nap kung tana tu kan hei. Hei tang, induction hou nai de, induction khou ta kobi lou lou rap, tei tina lou rap ni. Hei kobi ta kum tu kan tuang na. Apai mek lang kadanv guang ta ai kau tuang hei. Kadanv guang ta ariu zan mak e. Online khra, Facebook khra zia thay ra tuang ne. Bro, nang zialouna guanglou kham ho. Nang Imphal khou bam tha ram tha twna kamei guang a ni. Ganv sam ganv suanglouna, zan ram ni tu nuh ti mam ho, ganv sam ganv suanglouna. Acha, kalingmei pam a ni, kum pi zau la, khou tu ni thaylou e. Kumna atuang sa ta ho, kapiu lung thay bammei ni nai nuh he. Kumna, kamei a, ai rui na kum kage naimei ganv khou na, katei a, kum kau tan he tu khang he. Kumna kaumei ganv khou kamei a, no, twmei tuang khat simei nga. Ai rui kage nai khou ni. Kamei kage nai khou ai rui na rang khatlou bam sina. Kum ta sak mak kamei a. Akhang ho ganv khou tu available sw e. Kumna, hei ta ni khat he. Kumna tei aniu tuang classmate he, Augustine le Tenzing. Kanei ni, kaimei kumei, nungai bam, neihlou bam. Kumna, bam cham tan, ta cham tanmei nai he. Tu khang he, hei nai, hei ra de he da. Incident som ke unforgettable ni. Makhang belut sw siloumei sa the ho. Back in Mumbai, random stranger de na apu a. Ki kazatna Arvid tu de. So, ai a, atuang birthday nai a, atuang co-workers, pang le ni, trip ta khou tu tuang. So, aniu ta bammei island kha hing ta tuang. Pung 2 kummei lou e, ni hi khou ra tamei a ship. Ke ai tan bam bam khou, aniu a ta boi boi tuang. Kumna ai na chaeng ta mon tuang si, island khou jungle kum nai na. So I lost my way ni. Khou ta ai kabam thoi mak bam tuang. Hi a 4 PM khou a last ship na ta ta nimei a. Ai abam mon he, kumna island khou ta signal ni mak tuang, no signal. Cham hun dui sung khou di na ni. Kum thang ai kum ta bam khou ta zong pu ariu tuang. Ke, ai Hindi la ni sa thay mak, English sa thay kamei ni gan to mak tu na si. Ki kummei bam, kum bam ta da khang, kum ta da khang twmei ta sa kha kha tu kamei gan to palim zay na. Ata ya, are you from Thailand tu na si. Thailand mei sa tu lou na. So, ai ni, India mei de tu na. India mei de, ai chaeng mon na, ta dam bam thay mak na tu na, kamei na, khou ta, mansei ariu na ni, local pang island khou bam pang tu, khou tura, kamei rui na gari kasuklou na, ata ya hi bam khou sunggu la ta tang tuang. Ma hi bam khou sunggu la tang tiki akhang a, ai ram khat chi nai mak ge ni, thank you na kha salou na, thank you na kha salou tiki akhang a, tabui kamei salou sa ki akhang hi tuang ticket a kaklou ta tuang ni. Atuang birthday nai a, hei nung a, even little things make me so happy ni ki hei nung ta akhang grateful sw ha ge na lou lou tuang ni. Hei ta akhang most remarkable. Kumna, abia hang rui ho incident, mei pammei rui mak khang kage na, hakmei taloumei, khaloumei. Tum ta ni mention sw khou ni na gay he. So ta taban pam gaymei twmei khan na rap gay kandi khou. Taban nai de ki, hei guayna ta ni mention sw bam ta ni tei aniu ta interview khou ni. Guayna aniu tei so kai nimei katuang katuang ta ni nai na. Sam gay hei khat na ta ni pinpoint swna sa ni khe ni aha. Ma tuang, ai ningmei kumna khat na salou rap ni. Ai tei, happy tuang stage, happy tuang level khou ngak bammei ha. Tei khou bam mak gaymei pammei nunc pan ra he. Kumna kadai swna thiu, milai. Milai ta riulou mak ge ta thu ai lu tuang, atei ai artist kha he twna saklouna ta bam tuang level, atei tuang stage khou bam ta ramh khe. Ramh ge ta ai lu swanna ta bam ta ramh khe. Kumna ai milai ta ni thungc ku ni the. Sa ni sa ra bam de, kakhou ni kum sa ra bam tuang thiu nang ramh zam ge ta ai kumna lu tuang kha ramh artist ni he ramh he na lu siamhmei hina. Interest naina sw bam lang tuang e na ai kakhou ni sa ra bam kumna kakhou ra inspire sw tuang e ai. Back in 2015, 14, kamei ho already in a big stage ni. Orange Festival khou perform sw he ramh he. Like, muaina thay bam ta he is well known in Tamenglong, like, rapper khat hina ni. Phau, mei rey khou rui na rui thana muaina thay bammei khat. I was inspired from him, kumna tei bam bammei guay ni he. Muaina pan rui na ai kummei tuang, tei artist hena tei interview lou na khou ta taw bammei tuang platform mei hei pam guay pan ra he. Kumna kaniw ta, kumna tei kum dungc cham bammei nunc ta swna kumna thungc kulou ram ni tuang hei biang ra. Mpeyna thungc ku the niw tuang, memorable sw kanmei incidents khatni niw tuang pam gaymei tuang pary ralou the. Mi khou, mathangmei swna taw hei pammei adih kam gay cho twmei ta ni. Kumna, pam taw taw aniu, career khou ruina ariu damei pam ni nai de. Kumna light us twna khang he. Pam ram khe da, lau pan de ki ho. Kumna hei kumit ki, alauna khou ruina duang thau chapmei ni nai he ni. Kumna taw ding, kummei ding rui sa kam kumna taw kamei ni well known singer khat swna bam e. Mi tiki hei sw makmei hu tei ruina duang chuiloumei pam azuh nai he. Tim ho pam hei thuk si hina kumit ki when our partners come ni hei a partners rui aniu friendship ya replace sw nuh ni dai twmei ta. Tina kha. Partner, like, relationship khatni. No. Hei ta, aniu partners ni, ai swna ho relationship bam tim ho ni. Akhang swna ho tuang experience, relationship ni bam he, plus friendship ni atuang bond guay hangmei sin e, tei khou dungc mak gaymei guay, mei close swmei sin. Tei hei kaniw, some ki example, relation ni break up sw bam nuh de, friendship ni break up sw bam nuh de ki tei, so kum friendship ni hard break up sw khang hard sw ran ma friendship rui na hard sw ran de, na ho sop ni he. Ki replace sw nuh dai so ta ai relationship bam tim ho friendship rui na ni replace sw khang ni Aha ngam ge. Kumna relationship ta friendship replace ni. It's not possible for me. Like, both is important for me ni. Ta relationship bam twna tu lou khou ni abi ra kum sa ta. Tau kum e ta relationship lam khou depressed ta khou hei a, meic guayna rui na ni shortly dala tha kai pung e na ning e. Kumna aniu tuang first question, question kanei kumna tim ne. Relationship rui na, niu tau a relationship bammei tu tha ni, aniu gay ma ho niu tuang details ani kumna share sw hina ni ups and down. Mi ganv khou ha niu tuang relationship rui na, niu best friend kumna kum duak nuh dai twmei hei ni debatable swmei lat de hei khang niu tuang perspective khou swna, niu tuang partner rui na best friend sw nuh dai twmei ni. Hei ko san na khou kai da ra pon ha. Aha single de. Ki kum am ni nuh de dam. Ai ha charynmei ram relationship bam tha ni. Kia wan. Kia wan ne, sam, ai ha sam ya, kaipui, kaipui tu ne, kingsi lang bani. Tuang girlfriend le ni, close sw ni hak e, kumna duang sui hak ni hak e, kumna duang ni duang sui hak guang de sam kia, friend ra, ai sa kam kumna family, kumna treat sw da kan he, ki girlfriend ra, tuang best friend kumna ni, sam kia, kumna duang gay e, khatni duang ni e ni. Kumna duang ni duang guanglou kan e, kumna duang ni duang makmei tei ni atuang best friend tu e ta ho. Kum kia atuang girlfriend rap tina. Haniu ta ho family khang chak kan dim ho ni. Best friend bang hei ki family ta ta kan na. Dim ho khang ho. Nuh hat e, nunga hat e. Ta ra de, mi lei tuang side lou kan he ta. Thank you, nai ni handshake. Ga hei, kum e tha, tau ni relationship a, hei ni, hei tuang second question sw dana ni, public swmei gay ni, kum nga personal, ho personal sw kanmei gay ni, twmei a, tau social media khou expose swmei ni nai e ni, mi a positive, negative nai bam tuang na, nangniw tuang opinion ram ga tha nangniw tuang experience khou swna, publicly kumna, meic rui zianmei hei twna, lianmei ni gay ham tuang ning so, nkhat ta zianmei, niw khou rui zianmei tiipat bammei ni gay ham tuang ning la. Ke hei publicly sw ni ni, swmei gay ni, kum nga, kum personal ho, personal hei lang ho, twmei gay. Hei ta hom guayna tuang opinion de ki ho, tei sa te ho, public ran de he, ni. It has to be public. Kum sam ke, what's the point of being in a relationship if it is going to be private? Sam ke, private bam ta ho, katuang secrecy terms a gayna, terms and condition a gayna che. So public sw bam sini, they're like full of praise ni, praise ni na che, khwan mak gay tuang na han so khang a. So hei ta, sa guang thap lai da, according to my own experience ni. Sam ke aniu relationship bam a public bammei na, thau guang bammei ni, or chance phuna bammei si nai de na che. So atuang opinion khou ho, it has to be public. Ai ni private ra gay ni de sa tuang e ki nang sa chui lang na public gay ta da kan e. Ai, answer sw trap nga si tu question khan than ni. Kiu praise in de han sw ready sin de, kiu nang experience lam, kiu nang ni han sw khwan mun. Han, nang ni han sw khang khwan bammei nai lau tu. Hei tu experience nai lau tu, tum ta nang de lau se. No, no. Hei tu ho, ni, tabui sana being human ni. Kummei tuang khou ho, swnu mak ge tu tuang ni da. Ai, swlou mak ge ni ki ho, atuang azat hei nga kum, ai rui na kum galom khou kum ra ra tuang ni. Don't love. Kum sw ra de. Red flag right here. Red flag. Kumna kamei ta singles bam de ta. Okay. Tei single bam mei han sw bam nai na. Zuzui la ni ba. Hei ni, gaham tuang ngiu ni sa chuina salou the. Kumna, friendship khatni kai da khat za khou ni. Kumna ta friendship, ngiu hei, meic guayna ni thayna bam khung e. Kumna hei niw ganv thum ruina singer he. Kumna, Josie ruina writer e. Kumna, artist, artist rana the kum ga kha niw tuang profession ni tina chapmaimei ganv khou. Friendship khou friendship de mit kin ni khou ni, healthy competitions ni lu kani pada ni mei, lyrics simei ni kummei nai dai twm ta tin khat salou po. Hei, khat khat ta competition swmei tuang twmei a nai he. Akhou nai ni khalak e. Ai ni kum, hei za khou ho lung gut de. Tham kiu kamei ruina patmei lu katuang lyrics ta hei khang suang deep swna hi ta ngam khang twmei tuang khat. Kumna kamei ruina hei tuang lu type tan ngammei tha a kumna hei khang suang charit na tan na ngam mak puna. Kummei tuang kummei. Gaymei biat tu khou ni, simei biat tu khou ni hei a. Kanei naimei biat hei ta hau khou la. Gaymei zat e twna lou de. Hei competition na nai pwkhou a, jealousy samei ni nai pakhou e na se. Kumna khang swna ho, gaymei ni, simei ni twmei ta samei ta ni. Kamei hei ta. I know. We know. Healthy competition. Tau, gay ru sa kai kam ta ra di he, ni, men swna ho ki. Ma competition nai de. Khat khat, chum kiu. Hoi, mei, tau, aniu ho local de na ni, pura local 100%, like, basic khou de solo khou rap. Taanv khat tuang khou basic de na ni. Khou ru ku khang kham guayna karapmei tu hei na ni. Hei a competition ne twna ni chak khang ni nai, chak mak khang ni nai de, chum kiu. Kakhang kakhang ho chum kiu basic khou twna ho bam tan tan nuh mak ni. So like we need to upgrade into another level ni. Kum tim ho, hei tuang biang ta ruina sw bammei ni kumna gaymei nai bam khwang de na ning artist pang chum kiu upgrade sw khang kani tuang level ta ku khang ni. Ki tau nang rui thanmei theiluan ha aniu kak khou kumna ni. Simple swna daumei ta gay rui ni dau kham ta, aniu kak khou pampu rui kumna lu hi chui mak e tu tha ai ni kakhang sung kumna deep sw mak ni hi khang thu bam ta ni sum de gaymei biang hang dina ni. Khat khat ta diss swna rap ma tu rammei tuang ni nai ram ga aniu kak khou. Kum plus, gaymei collaboration ni kumna khat khat ta ni artist daihmei thiammei tham khe, ai ni kumna opportunities phang a kumna artist, senior artist pang ni he kum example tau rey khou thiu nai ni collapse lou e. Kummei ganv kaniw khou ta ningkau si de, ningkau hak khe tul khou thiu kaniw ta ai. Kummei ganv khou a, hei ta kamei, aniu ta, ai rui kata lu suan khou, kum khou, collaborate sw khou, feature sw khou. Tum ganv kamei accept swlou e ni, accept swlouna back in 2017, 18, lu ni drop swlou de. Lu ni kumna drop swlouna kum, hei ta kumna khat khat ta kumna competition swmei tuang aniu kak khou swna ho nai ram ge ki upgrade sw khou, level up sw khou twmei tuang biang rui gaymei sw hei twm ta biang salou. Gay ha ge kumna sa chuina saloumei mi hei, kachang chang the aniu kumna di dai daina katin si sensitive swmaimei tuang sense tam mak ge tu tho aniu tuang music industry ta nangniw ruina, zay ni zay kau ti haklou the kadai sina Rongmei music industry ti hei ni mi ta, mi tuang level khou ta ku bam lak ni tuang e kumna hei positive competition sw kumna naina ni bam khou twm ta ni kumna salou ta ni the. Mi tha tau aniu Gen Z tuang representatives na dung bam gay tuang hina akhang swna personally nangniw tau ho kaniw tin kha serious mai gay di deng mi ki kaniw friend circle pang photos niw tikuna videos niw siapmei tau ho, real Gen Z tuang vibes ta ni kum guang ta how palou e na ni. Hei khou ta rui, hei tuang interaction idea ni one, bichau, one status ram khang hei tuang inspiration ta ni guang tuang e kaling salou e tha. Kumna, hei tuang episode ni sa dummei swna tau Gen Z sw tang tha millennial kumna step step kum ku khou ni twna ni kumna ninglouna bam e. Mi ta ni kumna sa tau la tuang e. Kummei tiki ai salou ni mo niu, Gen Z rana de kummei tiki aho millennial kum ching niw dang guang e tha ni. Hei, kum tim ho, tau, aniu Gen Z sam si kum feel sw bam e tho, aniu tuang, older generations pang kadai swna aniu puipu nunc ho, kumna aniu kak khou gap ni nai bam nu hei understanding kum khou tei ni, kummei khou ta hei luan khou tei personal sw hak mas ni common swmaina, aniu pui, nang pui nang pu ta na rangmei ni older generation khou, aniu Gen Z ti hei biak twna ho kaniw ni gian ta lou ta gay pung e twmei kummei nai ta kum salou po. Kalam ho, aniu Gen Zs pang a serious ni sw hak de kummei ki, immature swmei mei kummei tuang perspective khou ni nai na ni, sasimei kummei kummei tuang khou ni nai na kum ta tina sa. Hei tuang lam khou sa ta, parents ra understanding nai nimei twmei ni, Gen Z tuang khou kaling sa ta ho, being only observing who's best ni, what's best or who's best twmei ta ni. Sam ki hei kai na pang hou kum bam de, kai hou kum tena twmei tuang ta. Hei ta na, hei ta de hei akhang swna ho main na ni tei wa. Like judgmental society we live in, yes, we understand. Tw ki, tei wa generation aniu Gen Z khou ho, hei niu gay bam si, oh ho, kai mak ge, I can live on my own, I have my own life, free will ni. Hei tuang vibe khou ra ta tuang. Ki parents run som ho kaniw a, yes, concern sw nai na. Aniu ta nzian twna, hei niu a, nthui kan tho kai ni, nthuimei sw ni de tuang tuang khou sw e. Tiki ho, kaniw no, or kaniw kai pang a, tabui khou nchun chang cho ni. Kummei ta kakhat mak nga, kaniw tuang ningmei za hing rau na, career line ni force sw khou khang sw tuang. Hei ta na ho kaloimei phungc guang tha gay ni, ni. Judgmental or competitive swmei ni gay de ki ho, swlang khou rana, aniu tuang line a bak kaimei tu tuang ni. Or Gen Z tuang le, puipu tuang kha kum, hei zaeng khou rui ni, tei kaikhun bak pamei, or family terms gay makmei na gay na, kapui kapu ta sini, tei wa kadanloumei, or care, or lat so khang si araumei kummei ni, gay hei nga hei tuang khou ra pat tuang da. So, that's all. Okay. Meic guayna ning hakmei salou na khang he. Recommend sw sui si ka gay kan he. Kummei ta ho kum interesting swmei questions pang kumna kaidal khou. Interesting ho rana de kini. Kummei ta ho nangniw gaanvmei rana na kummei ta ho, nangniw tuang definition khat na ni nangniw tuang own way khou rui na, how to be kummei pui ta ni, perfect girlfriend hei nangniw tuang definition kha na ba. Hei ho, for every generation I'll speak. A woman of God ni. Hei tara de, a woman of God, that's all we can search. There's nothing more better than this woman of God for me. No. Ki ho, ni, som ke, ro chap khou na, gulang. Sorry ho, we can debate na. Recently ni. Yes, how lou ta kan ni. Tau, sau pam Khapui a, khapui a ni. Khapui a, rakai srim na ta tan de de. Zing pak thang thang ni rakai tan na, tan na, tan na tu bam de. Hei ta. Bi sau khou na. Atuang childhood ra rough swmei the e. Kumna mentally katinna stable sw mak ge. Oi, sam kia emotional breakdown ni gay guang e. Kummei ganv khou a, sam kia rakai tat ling hakmei pui he. Hapta khou ta liang padeih dau de he. Timik padeih dau. Rakai tan kummei. Kum guangmei pui a. Zauclou ra khou, woman of God, kiu bam khwan ni na, ni, mansei kase khang, tiki, relationship khou a. Ata, sam kiu relationship khou, ai kummei, atuang type zau ho, sam kiu, kumna, bui sau khou na, constant, kumna, alam tan, dan bam ta khou na, sam kiu, call lou tan, nap tu ni doi na, call lou na, ra, ya, lou kai ma, kum ta si ho sum ga da, tiki, sam kiu, ai kum ta bam e, update, ai kum ta bam e, kai bam de, kum, update ti tha nunga ni la. Good morning, good morning. Luai he, timing marin. Ai rakai pat ni de, ku twmei kummei salou he. Ai hei na khat tha, ai guang da nian mai tina, pung 11 zaeng thau guang dap he. O, ani lung pum nim ho, o. Good night, good night. Hei thia ga, ta, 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 kai makan khou ni, woman. Te, te, sa pa ta ho, te, te ki nang tuang perspective de ke, chau guang da hei ta ho, te rakai ta ling na woman of God tu e tu mui da. So, kum mak ge tu mak ge, tiki ganvsaekc mik zau khou ho, rakai tat ling ni ma woman of God na chak bam khwan ne pla de da, o, hei pui ta woman of God e tu mak ge, hei pui ta. Kum de da ki. Thing za chau lou ni. So, oi, ta, so sam lou pen he ni. Atuang a, so sam lou pen he na. Woman of God tu tha, rakai tat ling tana, church service, youth service, or rakai khou guang lu swan bam na, kum tana ro sap tana, tu tuang ram na. Ki o woman of God twmei, tabui sa wana, aniu relationship guidance nai thoi pui tu tuang da. A woman who updates you on everything she did ni. A woman who give you assurance. Nang ngam hau, nang ngam hau. Kat chu si nu, hei sing kum na. Tawa, aniu bam khou employment ram ge ta education facilities hei limited swmei zaeng ruina aniu youths pang gaymei kapang kazanc tu ni education ngam puni taanv dui hang puni taanv ta gayna kum ganv khou aniu bam ma sa bam na he mit ki chabuan nunc na, not everyone, generalize swm tuang ram ge mit ki kaniw tuang partners ta station khou twna ni bam cham mak ge tu thei they act like they are single. Hei khou bui salou ni bo. Have you ever? Nang tuang partners ta aram khou bam ge tu you are acting like a single. Hei bui salou ni bo. Hei ta ni. Ani ta distance relationship khou de bammei. India khou si ram ngana kamei a, sam ki atei ho. India khou de ki, kumna kaganv gaymei ni. Kumna, ai, single kumna act sw mak ge. Kumna, distance relationship ba, trust ni build sw ta dawmei tuang exercise rui na ning e. Kumna, bui sa khou na, ravchap ni tat diang e na ning e, distance relationship khou bammei ta, sam ki, makhang si mak he, or kamei kakhang si mak he twmei ha, kalumlou doi, ram doi, oh, kalum khou, peng zaeng bam ma, mei ni zauclou ngam ma kakai pang ni bam dai ka, twm tuang khou ra ni. Distance relationship bai, religious ni suang khat khan tuang exercise re, plus, trust ni build swm tuang exercise re, plus, loyalty ni, ni kumhmei tuang e, na ning e kumna, single swna act sw mak ge, act sw bam pang ni, mi thu de, ni, na ni, kum rio, ngan, tho kho. Ngan tho kho. Tho kho, tho kho. Please. Please. Tho kho. Oh, ani, suailou kam ganv na, na, ki. Hei ta repeat sa dam khang twmei kha. Suailou gay de em. Ta ra de dam. Mi hei ni, gay howmei tuang perspective be distance relationship bammei tu tha, ta mi lai rui salou kam kumna hei tuang positive bik tu ni, ni build sw nuhmei the khatni sw nuh e twmei tam guay khatni share lam ta thun ku e. Kummei tha, khatni kumna thala ni hei questions pang a, tumei pang tu lou khou ni. Kumna, tumei pang ruina, gaanvmei pang ta than khang simei pang. Niu friend circle ni kumna than ramei question, friend circle mei zaeng ruina ni, kumna than bammei tuang e na. Chukma nangniw tuang personally represents mei ram khat mei tingniw ni gaanvmei khat swna represents na ni ni kumna tuang e. Niu Instagram khou, reels khou viral ta bam gaymei ta na ding e, twna pang ti ha nang ni kahawmei khat na hei na ni, nai rap twmei ganv khou, kaniw ruina ho, nuhlou khe tu khou ni interest ta ni, kum ti haklou khe, kummei ganv khou ta pursue sw, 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 nam ram ta ni, convince sw da hei na, ki convince sw dam ganv ta ho, kumna, casually kumna ganlou dammei kummei ni, nangniw ni kading khou busy sw ta kanmei kummei ni na ning na, hei kummei ho kum tina sa, hei a, nuhlou hei khang di he twna, lungning ta, kumna zuna ta ho, kata kum sw dam ma si nuh hei khang dinglou bam kina ning na ni, kum nga, nuhlou tim ho, kum pui si khang nuhlou tha ho, ani ga si si ni hei, ani ga si na di na ni, ani ni different perspective ta kumna share lou po. Hei a niw tuang personal tu tuang ram ge, mit ki ni voice, boy tuang perspective. Cannot live without you. Kum de da. Sam kiu, kaniw chei khou bammei pui rui nuh la ra khou a. Nuh la ki tei ho. Mei ta ta cham khe, twmei khou ta. Kum kakhat la khou rui na, atuang relationship hei ta katuang experience he. Kamei tei pura broken he, hei ta suai la khou rui he, hei ta sis thanmei tuang question ta kamei yes di he. Khang cho rapmei tuang question phungc guang lam kan ta thangc ku he. Kumna aza hang ra ho. Oya. Sam kiu ni, bui sa khou na. Progress kaheu lang de na ni tham ga de. Atuang rai dau pri ni, am kiu. Progress ta di na process le, progress khou lup lang de na. Kum rap mei, kum rap rap lou kanmei ni na, sam kiu, oya lang kiu 3 out of 10 hei na. 8 out of 10 kum pui tia atuang lik peng heng hei na. Ki aloi hei na. Aloi, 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 aloi. Kathia, kathia atuang power khou aloi, aloi, aloi taw lou rap. Dan ni. As ram khat ho, kram, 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 achieve sw he. Twmei tuang khou rui, katina tem gay ram tuang na hei de. Ki, Sa khang kumna progress ta dina, process khou ta karam bam ta dina se, achieve sw tang da kani ta, achieve sw tang hei ta ha, thek ni, twm tuang kum khou, kummei na gay ra, twna kumna feel sw bammei ni na khou ni twna sa ni. Progress ta kahaw, progress khou, progress ta, target progress le process ta khou ta lup ran twna play da ni. Okay. Ta ni, mi hei communication tang nimei bam tanglouna tha kanmei thu kai mak ge kamit ki hei ni, communication kani nai khang e twmei tei ni ni. Ni rui chukmei ganlou rap twmei tei rap makmei kaniw khou ni communicate sw chuina swloumei kummei hei ni kage nai khou. Mi tuang confusion azuh khou ni naimei ni naimei zang na ni. Kummei thu lighter notes khou, tuna pang rui ganv pang khang bui tuang gift kummei tini ha. Tuna pang ho even one flower, one sunflower stream ram ni la khang kummei ni sunflower pang guang. Oi ni. Plan swlou tuang ni da. Gift ma pi khou na ning tuang de, honestly. Ya. Ami sang de. Ate sa da bam hanu. Ram tu khou, ram tu. Already close. Close la. Close hai, close hai. Kumna audience pang ni salou ni, mi tuang episode hei Terrace Cafe Tamenglong ruina sponsors lou tuang e. Mi tuang shirt, drinks khatni kabam kaguayna hei kaniw ruina fully sponsored lou tuang e twmei tei ni kumna sa talou ni e. Kumna hei ta ho chumna khang gift ta ho pang pan ni de. Mkaina pang rui gift expect sw bam gam sai pang ni. Mei ki, tuna pang ho tichiu de pla di da. Even small cute thing, 5 rupees, 10 rupees, ping pong si tilau than la ham kani na ni. Mei ki ganv pang ho tikung mai tuang chi. Kumna, kum ganv pang ha tuna pang rui ho ni. Twm ki ning pakung mai na, kummei ta, tabui kummei ti e ta tha gay ni bo. Twna, example, aniu, twna pang rui ganv pang khat bui ti ni so. Ganv pang kha main swna relationship bam kane tu ta husband or wife sw kane ram kha se expect sw mak ge. Really. Zero, like, respect sw mak ge na ram ge, expect sw mak ge de. Ni, respect kha sw hak de, housewife bam kane ha, girlfriend bam kane ha, ni, mkoi pui bam kane ha, respect kha sw dina. Ki we don't expect, like, tau tuang zu khou kaniw ta sw khwang sw mak ge na ram ge, ganvmei rui gay ha ta na lung bammei ram ning cho, aniu ho tau local ning cho. Kumna aniu bam bammei bam ni, aniu bam bammei bam khou rui ni depend sw bam dina khwan de. Like, aniu tuang town khou rui na lung thau tim ho, hei town khou thau, twna pui khat thau rui cement kai hei ta bammei how na cho pla ri da. Hei ta, gaymei ganv rui sin na ni. Respect sw mak tuang ram makmei ki. City heng ho ze te. City heng ho, kaganv paralyze sw he. Kaganv heart failure sw he, kidney fail sw he. Kanow rui na office ta he, tulop tu he, ding he, kanow rui na lifetime khang kata zau sin bam di na ni. Like, aniu town khou, aniu ho, hei ho, experience ni sw mak ge, khui ho, or sw na experience ni swlou mak ge. Mom ram kata girlfriend kane, zian ha kung hang a swlou de ki. Aniu rui na ram kha se expect sw mak ge ni. Aniu rui na ram, an ganv pang kha ram kiang si na ta tiilou ni tu rana di hei, mei pui khang, mei kai pui khang ni. Kaling he. Ganv pang kha nai ta, tiko ruh na si nai ta, tiko ruh si nai ta, tangkhai kai pui khang, pakhan si nai ta, ringu kai pui khang tum tuang nai ta, aniu ho ki. Twna pang khou rui ho expect sw mak ge ki. Tii ni tum tuang nai ta ho. Tii ni tum tuang nai ta ho. At least ni, kai nganv mak khou tabui sa khou na, na khat ryanra mak khang he ni, Tamenglong town khou base swna atuang experience. Zan khan si singzu tu lo ni, example ta ri da, cho na si zang ni, ram ni. That's like, hei ta si biu lang hei pla ri da, like nothing to give, abui ti na, expect sw mak ge. Na hei ta si nai, ya, hei ta si nai, hei ta si nai lo hak hei pla ri da, hei ta si pian de na, tabui ti na, ti bang mei ka, cho na si zang lo khou, like, at least a coffee treat lap na pian hei ne ganv pang ho. Ki aniu ho nai tha ho, tau so mi ta, atuang akhou 100 nai ta 50% ni. Hei ganv pang kum lungning ho nai, ganv pang ta sa thuan mo an sa bam khwang e ki. Kum tuang ho ram khe. Ki aniu ho expect kha sw mak ge, respect kha sw de, tum ta biang sa la tu. Tau a. Anei ganv suang tuang. Lai ganv, anei ganv suang mak khou a. Ko line lou na suang mak nen si. Kamei kakai pui de a, Maggie de rui na. Maggie. Hey, de. We all know, no, we all know, we all know. Kamei ni ta expose la, mani sw da mei ni. Maggie, ai suang lam ganv tu ni bo. Hey. Ai suanglou mak ganv kai ni. Tin si ram kai ni. Sam ke hei a, tabui sana. Hei, che, tabui a. Best gift for a guy ni. For a guy. Best gift for a guy tu te gift, tabui sana nang tuang ra samei best or tikung ha ge ta tuang e na. Guan khang ti khang a. Expensive sw e. Ning pakung ni na che. Kum zar na bui mei ti tha. Hei ta ho anything. Anything ti tha. Pling sa ta ho, te universal khou sa ta ho. Not only financially ki, man is the giver, woman is the receiver tum tuang nai na. So kum tem ho guan bang expect sw nge na si. Ram khat si expect sw nge na. That's my point, that's my point. All we ask is for peace and stability ni. Kum e ke kum bam khou ta tano rui na. So, tabui sana easy sw ha te na ti khang. You can give flowers ni. Hin ni na te zau bam guay khang a. Guay pu pu khang ti ni mei a, kaniw ram expect sw ma bam ta, even the slightest gift ni. Mun gupna si ta ho, it may be their first time ni receiving such things. So, te kung ha khang mei ke ta tuang da, you can buy watch ni, watch or like flowers, ngon tuang type khou da. Boys want flowers ni, ngon pa ni mun ka hei te na. Buy watch, bro. Watch. Watch. La khan na so la da kham ni, te, oi, so kai kamei te, kamei so kamei point ta di na, oi, so bam ni tiki, atuang ra pura, kai hakmei level khou so bam ni. So, khun, oi, te so bam ta rui na, pura, ato, kai hakmei level khou so bam ta hei tum ho. Adu singju, du da pri pang tha ni. Ki, ateu ju si so kan tu kumna, ateu, pura professional so hang a, pui so kan so, ram standard, high class khou kumna, so mei tuang thiak ta ho so sui hak he. Ki, oi, teu so kam ta, akoi pui rui na swn na ho, akhang ram ti mak ge na ram ga, oi expect sw mak ge ni, ki kamei rui khang, like, da hangmei puat ti na ni, like, oi teu kumna kazat ni so bam ni mak khe ki. Like, ni kamei gift ba more than 5000, 6000 things ti de. Ki oi kum da, oi kata ni so tu ram ge na ni. Oi expect ha sw mak ge ki kamei ni kum ti de. Ti de tum thai video skip sw lau rio. Kumna expect ha sw mak ge pla de ti mak ge na ha ram ge na ni. Ti de, tuna pang rui ganv pang sung si ti kai bam ni na de na ni, ta di da. Tun ta ho. Okay, hune katuang perspective sa ni. Kahau mak mun ho. Ram ni expect sw e na ram ge ni mun ni ho. Kiam de, sam kiu, sam kiu, cloud thau ni za, universe, tabui a, man is the giver, ni. Kum tim ho. Aniu thau de, tuna khang ti ni mi a, sam kiu. Kum mei tiki. Tuna pang ra pimpom, ka pangu ru na ni sa kang kum a ni, ganv pang ni, sam kiu, ganv pang ho, gift ra. Lou tau re we. Ni. Kha kha khang ni birthday gift ni pang pang ti bam goi ganv pang ho. Boy. Kau tau mak sini ni. Siap lou khou boy kau bam ra ni. Hei a, khou sai ngak mu mi pu tuang dialogue khe de, suai hiam khwan guan mei tu e. Nai teu, advertise kha chu khou ni. Teu tuang dialogue kha ta. Teu sai tuang birthday de. Siap khou boy. Kumna, heng a wang ha. Ata he, birthday khou si ti bam ge, tiki. Kumna, kakiak as ni ti lou ma kha. Soi na kha soi, bracelet. Khou sui tuang tu khou ni. Kum nga kha ta, kum nai lo si si de. So, tabui ti khou na, tabui sa khou na, as tha mak zau tu bam ne nge. Kong lang mei ni ti bam ne nge. Tabui, hei ta thau ram khe. Tiki, kum nai lo de, gift kiang as ni lo tau mak khou ni. Ki a gift ti ti lo tau de. Ma, nai lo ha de. Lo ran de. Akung gup kahau e. Khungup kahau bam si, kamei khungup kahau e ki single de. Mei ge ti ni mei khat si. Guys. Aniu kan thum contribution sw pang ni ha ba. Tiu. Kamei a. Chapal, khou na lian. Khou na. He's wearing a chapal right now, no? He needs shoes. Kiu na. He needs the shoes. Kiu kamei khungup kahau hei na si, tiu. Kamei, sit down, sit down. First, sit down first. Like, nang khungup kahau hei na, ki nang single ning cho. Tau so bam ho, no pui rui ti ni mei gift pri den se, nang khou ta gut bam, nang thau mei. Ki, hei tuang phi bam ho, niw kan thum contribution sw ne thum thum phi bam. Sa da nim kha. Oh, contribution kini sw nuh the kum gay ran he. Mpeyna kha thuanc ku the, sa chuina salou the kumna, tau sa kai gay kam kumna aniu tuang upbringing, aniu tuang context khou rui ni hina ni tau man is a giver twmei ta. Hei aniu aram khou na ram khe kadai, kaling sai the universal ni da di hei da. Kum khou a, tuna pang ni kumna earn sw bam si, independent sw hakmei sw bam si na ho. Kum kadak dak e ta ho kaniw ni, mansei hu khou ho independent sw hak nga ta bammei na. Kum kaniw free zone khou guanglouna ni, katina si mram rui care swloumei ta, mram rui kakhan thuklouna, tina si tiiloumei ta, tuna pang ni kahawmei ni naimei zaeng khou rui ni khang e twna kumna ning e. Kum da lana, tau Josie rui na mun la ni he, mi lai mun la nim ke. Kummei tuang perspective ta i da, simple sw hak bum de ki thay tak makmei khang ni hing ni rui na ni ideas share change lam ta thuanc ku he. Kumna, gayna ga ni, lungning suan lang bam rio. Mei ha. Famous artist de kumna. Oh, girlfriend na rui rap maling so khunggup ho ni. Kumna, katuang fans pa ni na gay de, katuang address. Khoupilong, Tamenglong ni address ta parcels lou ni mi nai tha ni. Shout out. Gay lang ani. Shout out Jury Thrift ni. Khunggup thrifted shoes zuan mong ai ni. Free promotion swlou ne de, bro, bro, Loving Sun. Zian lang a. Nang khang, heipu khang Monday nung ke khunggup kailou ne. Bai nang khang khunggup lou lou mak ni he. Ke de he ni wan thum ni bai ni. Ni. Ni wan thum. Ne ga, ne. Kumna khunggup lou tau dong blog. Photo ta. Ngani nap lou dok ko ni. Nap lou. Kani ni ning sin, lou ni la trap mak. Eyewitness bam he, eyewitness bam he. Aniu ta underestimate sw ha de ho. Lou lop ne na lungning doi na. Nani um da ni. Edit sw da khou rui ni. Kum e ta, never have I ever. So khou ni, I hope without explanation. Never have I ever stalked someone's profile at 2 a.m. I did. Instagram user di he khang ho. I have. Amen. Never have I ever laughed at a serious moment. Always. Even now. Ani de. Josie tuang sai khou de. These people don't know what is serious. Gen Z. That never have I ever pretended to understand something but didn't. Never have I ever pretended to understand something, but I didn't. Okay. Never have I ever ignored a call and texted what happened. He always did to me, no? He always did to me. Ni, kana khou ni kung kun de. I call sw bina. I call sw bina. I call him up, no? After, like, after some few seconds. Bro, what's up? Ni, that's his habit. You need to change. Okay. Never have I ever screenshot a chat and send it to another friend. Friend. As I have a lot. Heipu tuang ni, heipu tuang ni. Okay. Never have I ever judged a friend's crush. Yes. I I did. 50-50. Okay. Never have I ever chat with my friend's crush. Friend, na guys, ye tum, my judge lam ta di da, pui hawai. Oh, judge. Judge ta. Ai, of course, of course. Hei pui ho ka bi bu da es tum za ta ho ni tan na hak lo da ni ho. Okay, na, never have I ever lied to avoid meeting someone. Ai, every time. Se. Kaniw ni di. Muay ni di ka hei ho. Okay. Never have I ever talked behind a friend's back. Talk slam gan nai de. Chum de ni muay nai ta ho. Sw de. Sw de, tiki. Hei za ni sw kai lang ni. Ho. Backbite tharap nge de. Backbite tharap nge ki. Josie, mui sa khou na. Oh, backbite rap nge. Kathei khou sa kanmei lat ta, kahu khou ni sa diumei lat de. Kumna, kum khou sa gay e ni. Kum ki, bai na ni kum ta kan tu. Bai na interest mei khana. Tabui na, ai sa ning cho sai na sini. Hei ta, nang thei heng, ai sa tam, nang thei heng ni sa na si. Kum ki, Josie interest mei bam na ni. Kai zam khou sa, kum sa, kum sa, siam khou sa na. Ngak rap. As, nang Joshi khou sa bam tu rio. Dress mei nga bai, direct sa ni cho. Hei ta, nang thei lat, nang thei heng sam lat bai, nang hu heng sam lat bai, mei za ram mak ge. Okay. Kiu Joshi rui hou guang rai liang te sa ya. Punctuality. Kumit ni, sa ya, tan tai hak mei, pakam tana khou guang rai tuang doi. Okay. Kumit ta never hei honest sw de ta ho shirt ni, lat sa nga new ban khare sa khani. Never have I ever felt jealous of my friend's girlfriend. Never have I ever opened a message and reply in my head only. Never have I ever set an alarm and still woke up late. Obviously. Never have I ever eaten someone else's food without telling. Okay. Never have I ever said, "I am on the way," while still at home. Obviously. Never have I ever rewatched my own stories multiple times. A thousand times. Biggest fans ni. Biggest fans. Never have I ever missed an old friend but didn't text. Yes. Okay. Never have I ever forgiven but not forgot. Never have I ever stayed silent to keep peace. Never. I'll fight back to get my peace. Okay. I hate peace. Peace. I don't want problems. Okay. Kum tho, short answer ni. Can you stay friends with your ex? Yes or no? No. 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 Okay. Definitely not. Why? How can you be a friend that acts like nothing happened, no? While you give your all to her, how can you still feel like it's normal, ni? Oh, okay. I can't. I can't. Okay, okay. Kum tha, oh, hei khatni answer kanei da nu e tum kiu. Mei zian hak la tuang hei ki reason kha ho nai na break up sw kam tuang hei na ni. Kum reason khou ta rui na kok lau da ngam nga tu khatni. Kum aliu hak nga chu sik chu da ni ma hau si hau da ni ma twmei reason khatni bam nu e. Kum la na kha rui na, kum soft corner ho nai ta ni, tam da na katuang katuang move on sw bam si, hei ta ni bui ta agree sw gai mai bo. Soft corner nai na ni ram ge tha, ex ho enemy kum bam na ni. Enemy, mani sa kla ram ge ta. Zian chang kamei ta ho. Ni. I'll fight for love, hei ta de ta. Zian, enemy kumna treat swm ge ex pang da, chum kim guay na enemy kumna treat sw bam ni na khla ge. Twna pang ni kumna sw bam khla ni kaniw lung ni. Ki, zauzi chak mam pang ni na hanai de da. Ki maguay na ram ge. Chum ki, ani, chum ki khou dung bam pang ni ex khat na khla ga. Like, there's not only one story, man. There's not only one ex also. Thank you. Chu ngam pan he, chu ngam pan he. Nungai mak loumei ni nai khwan de na. Ki, tei som tu kumna enemy kumna bammei ex ni nai mak khwan de. Plus, katuang katuang reason nai na ram ge ta, zianlouna, how dam mazang, riu dam mazang bam ex na khwan de ki. How hak reng sang nga de. Kumei ta, toxic swna ni, toxic but fun or boring but peaceful? Toxic but fun, absolutely. Okay. Kumna, at the end of the day, what matters more, being loved or being understood? Being understood. Being understood is love, bro. Okay. Kumei ta, is "I need a space" twmei ni kachang ni or just an excuse? Excuse. Yes. An excuse. Okay. Big excuse. Tau, aniu tuang small town khou ho, everyone knows your relationship, but I don't know, except for him. Tiki, hei ya, pressure ni protection bang ni khang swna ho. Ni small town khou relationship nai ta gay mo thai hina ni. Kum hei ya pressure feels ni protection. Pressure yet protected at the same time. Pressure ni, pressure nai de, sam ke public, ta, kumna public swm ho pressure nai de. Ki, makhang swn ham lungning khou kumna protect swmei ganv, protected swmei feeling ni nai, nai da kumna open swloumei ni. Sam kiu, the close khou kai kam ta di hei ta Jesse. Kummei tha, is it harder to move on when you keep seeing your ex around the town? Yes. Thi tuang ma. Ni, am kia. I won't even glare once. How, sam kia. Tabui the break up swlou cho twm khou tura. Ni nai e. Am kia. Good term khou luailou ta ho. Asau ta tha, ya gay bam nai ka ram ka. Ni, ki, kaniw ra swsuailou ta. Nang thau ta swsuailou cho lialou ne ni. Easy sw ran da, howmei pum ta karam ran ni hoi hoi ni. Okay. Terrace tuang top floor khou bammei ki heaven is still far. Kunglou, kunglou. Okay. Latling sa tei ma ho, ano ran hi. Okay. Latling sam kia mei lungning si hakmei rap ni la. Next episode khou debate sw khou honesty ho nai hei kumit ki forgiveness sw ma khe na ni hei na ka. Kumit tha, atuang aram ning khou swna ho. Chukma ningloumei tei swna ho ni. Nangniw taw present tuang ho gay hak bam hei kumit ki nangniw tuang past khou ta ho true love ramh mat na khwan den ning e. Ta mei zian haklou ta zian ta mak ni ta twm kiu. Maybe the relationship may not be the same. Mit ki zian ta ni. Just my opinion. Tissue kage da. Okay. Zian, ha, zian bam ganv khou kum zian tu ti da. Katuang reason nai twm ta de la ni, katuang story khat like every reason nai twm ni. So, nothing to explain. Okay. Toxic love or peaceful loneliness? Ai, loneliness. Loneliness twmei a kai ma hakmei de. Loneliness rui. Pep ti kailoumei azuh nai, kumhmei zaeng, kumhmei zaeng khou loneliness ho last seng bam mi a, ho ni. Yeah, yeah, toxic better. Okay. Okay, toxic sw bam kiu, possessive swmei ni. Hei tei possessive ni gaymei sim ni nai ni, zian chang na ni na. Kum gay ki insecure swna ni swmna, hei lam khou tina khang ni experience kaimei ma share la po. Possessive. Mega ni. Just maybe once or twice ni. Ki sawang da ho insecurity tuang zang ho reu mai de na. Ki possessive swm zang gay ma tuang ni. So what's mine have to be mine twmei selfish mindset para ra khou rui na suai ra ni ni. Kumei tha, can a man and a woman be friends forever? Ni movies ni khatni how e ni du chui hak kaguayna explain everything, bi film sa hei ta, Shah Rukh Khan le na bin a, mi a hei heroine pi ta. Ridauh mai tuang. Duang chui hak di na, in kumna kanei rui kahawmei. Heipui ta kahaw, heipu ta kahaw, ni share sw du di na ki tam chan tam nimei ganv kummei khou tei ho feelings nai twm ta sw dari ni. Kumna niw tuang perspective khou swna twna le ganv ram tha opposite genders ta friends forever, friends swna bam nuh dai. Nuh dai ki, not my girlfriend. Not my girlfriend. But still, it some exist, no? Okay. Kumei tha, khamhmei question swna. Hei aniu friendship tuang interaction khou a, ta aniu agree swna, disagree swna, kumna aniu ho nungai hak nga kum sw bammei kumei ki. Thau kupmei ni hei tuang interaction khou kazauhlou e tu the ni. Gay hak ni bo ram the thau kupmei ta hei tuang interaction kupmei a. Kaniw tuang presence ta miss sw liang bo. Aniu pang khou ka cho. I mean your friend circle pang. Ni tuang friend circle khou sai tei, o, tei kazauh bam tha guay ni twmei. Khang swna ho ni. Gu gu ta ni miss sw the. Sam kiu mei ni kazauh tha hak ni tuang he sam kiu. Like, he is also one of the, like, the loyal sw liangmei pam akhat tha de na sw nu de gu ta ni. And then, like, Milai said, kadan guang so. Dan guang ta ni miss sw hak he. Like, honest, honest, kamei sarin ma honest ram sw de, like, tau so ni mei lat guay ni kamei. Kalingmei sin so pap ne kum. So you mean we are lying, no? No, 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 no. We are lying, no? No, I don't mean we are lying, but loyal, honest way pla di da, loyal sw e, honest sw e, gu gu ta loyal sw e na. Pammei khang khat swna loyal swmei count sw e, kumna kadan guang ta honest sw e. Loyal ni sw de ki honesty, like, yan ran ne. Same. I would like to have Currently, like, khat khat ta kre. I would like to have Tenzing and Augustine with us here tonight. Ai ho, kadan guang, gu gu, sem daimei, Khengthai pou, Niamlung pou, atuang class 4 friend, kumna Razian Thui, kumna, so many friends I miss, man. Ma. Nangniw zan so tak makmei, charynna miss bammei nang e, bro, kazauhna so da guay khou, bro. Pammei so takmei, ate, oi, so kum ta ni so takmei hana gay di da ke te, aniu close mo na music biang hang tu lo khou mi tuang, ate, oi, rui tagut bammei tuang ni, atuang tuan biang hang tina so mo, base mo na so tuang e. Ma oi kuku ta ni mu la, kuku ta ni miss e. Kuku. Yeah. Aya, kuku gang, kuku pamei. Kumna, thau ne sa. Liang si thiu mei, ice, bro. Sui hiam khwan. Oh, sui hiam. Pam taban de he. Sa tang mak ni na khwan de, kalam ki ho, mansei na sw tim ho, niw memory power swan ne ni tiki, pam swna dok mak mak guay ta, nangniw ta ningtow bam de, nangniw khang kalum tow bam de, khatni gay bam, gayna bam o, niw ni gayna bam ne, ni kha kha lum kri bam khou, kumna kakhan chamei ni guang kandiu muayna dungc tow sis de, ni, sis ni, pam la hakmei khat de, kumna muayna dungc tow. Tau, ata ha na mention na sa kan hei ki, mention sw mak mu the question nai ta niw, kahu khou question thala kam ta ho, opposite genders, friends ni forever sw nu de, na ho da la kan ni ki hei tan niw kaling chang tim khou e kalam hong niw hei zu, hei tan ni mu puni, mu puni na sap ta sap ta ki twna kha chi mak. Sw nuh mak ge, sw nuh mak ge, friends, twna le ganv, nuh nuh mak ge, kum zaeng khou ra, meic kaipui ta ni, male friend ti nai ni mak ge. Twna pang ra ni, female friend ti nai ni khala ge ni, kalam ki ho, sam ki apam. 100%. Oh, okay. Ai ho, salou kan mak ge, nu de, na salou kan mak ge do. Oh, okay. Kumta, sani bo. Nangniw tuang gaanvmei guay, nangniw tuang perspective kummei ta ho, nangniw ta ai duak mam ya mi tau drum. Just kidding. Hei khang hei ni. Mpeyna khat thuanc ku the, kumna nangniw na ni daw chuyna daw lou the, unfiltered episode ti hei, successful salou the twna. Aniu tuang level khou swna ho ni salou the twmei ta ni lwm the. Khatni meic guayna zauc chuyna zauclouna bammei khang ta thuanc ku e. Hei de ru khou, information rap ngi tham guayna khatni sa tawlou ni twmei thu, tau aniu interaction swna ni, Voices Unveiled khou, nuhmei kam ho, aniu tuang community khou, leaders nunc puni, entrepreneur puni, kumna nuhmei kam ho, aniu thaymei lungc khou, ramh ki thei kadai swna Tamenglong khou base swna bammei nunc ta ho, interaction hei ni kumna tat kaina ni bam e, kumit ki meic guayna ta, mathang mathang ni tat guang puni de, kumit ki, kabam baih baih twn, Tamenglong khou base sw makmei pang ni azuh ni nai e, khatni Tamenglong khou bam pang ni cover sw tak makmei azuh ni nai e. Kummei zaeng ruina, kadai swna entrepreneur ramh the katuang katuang, tat kaina bammei khou, aniu biak twna request ramh kai tha meic guayna khang open swna salou ni e twmei thu, nangniw tuang products ramh kai tha nangniw rui tat kai bammei kumhmei tuang nai khou ni tha meic guayna mi pu tuang channel khou ruina, publics mei khang share swlou khang, ramh the promote swlou khang kummei nai khou ni tha aniu, description khou ta ni kumna contact sw khang ni kumna tiilou puni, mi khou ta ni share swlou nuh e twmei ta, aniu tuang small way khou ruina ni kumna promote swlou puni twmei ta ni kumna meic guayna khatni sa tawlou nimei tuang the. Kumna kaluaina, Guang Gangmei, owner of the Terrace Cafe Tamenglong, kanganv mak nga thuanc ku e khatni Terrace Cafe khou bam ma bam gaymei guay ni service hei ni gay ha ge kumna, mi bam hei ni, taw tawna rui patmei de kumit ki meic guayna ruina ni kahawna nzianlouna bammei bam e, kadai swna chumna tuna, meic bung gumei na ramhmei guang a kumna warm conversation sw khang ideal sw hang a kasiamhloumei bam ni e, meic guayna mi hei, Chingkhiulong ni. Chingkhiulong near Rani Market dang khou e, mei guayna ni visit ni swlou pu o, kumna kaniw tuang merchandise shirt hei ni, T-shirt, hoodies kummei pang ni naina bam e ni, like Milai is wearing, kummei ni naina bam e, mi hei ni kaniw ta support swmei swna khatni Tamenglong ta as a brand mei guayna support swmei swna, mi hei ni encourage swlou cham nuh e, khatni support swlou cham nuh e twmei tei salouna kaluaina zauclouna bam gaymei, khatni mi tuang episode tuang sponsor swlouna bammei Terrace Cafe, khatni ai rui chakhwang swmei atuang guest kaguayna ta ni thuanc ku the twlouna mi khou rui suakmei sw kan the. Kumna date 15 nung kia Sip Heaven twmei juice store launch pat puni khou ta mei guayna guang chuina guanglou o. Address. Sui Hotel opposite. Proprietor. Sazi he. Okay, khan de. Milai tuang, thiu, kai kam ta Milai ta he. Kumna Milai tuang, Sip Heaven ni. Sip Heaven, kumna kamei rui na launch pat ni, mi ta ni mei guayna support chuina swlou kho. Thuanc ku the. Thank you, thank you, thank you.